Ya, ok. Buenas tardes, profesor Jonathan Homero Plasencia Lescano. Buenas tardes, compañeros. En este curso de Individuo y Medio Ambiente vamos a disertar acerca del ecosistema de la región, el cual es el bosque tropical del Pacífico, ubicada en la región de Tumbes. Los integrantes son Junior Guamanía Abad, Graciela, Andrea Saavedra, Hernán Ortiz, Emperatriz Bendezú y Betsy Antesana. Tenemos una pequeña fotografía de los espacios geográficos de este bosque tropical, en la cual vamos a entender, pues, ¿no? Que a manera de introducción, que este trabajo de investigación ha sido, pues, la finalidad que ha tenido ha sido tener como un objetivo reconocer e identificar los atributos que se puedan encontrar en este tipo de ecosistema. Si bien es cierto, esta pues está conformada por un conjunto de especies que han sobrevivido, ¿no? En este determinado espacio geográfico y que vamos a encontrar una comunidad de seres abióticos como bióticos, ¿no? También vamos a entender un poco de cómo han sobrevivido y cuál es su persistencia en este tipo de medio ambiente y que sobre todo es la materia de estudio de este tipo de espacio geográfico es con la finalidad pues de reconocer e identificar el desarrollo que ha obtenido en nuestro ecosistema y sobre todo en nuestra nación peruana. Por consiguiente, hablamos de este gran ecosistema, el cual es el bosque tropical del Pacífico, y que, bueno, se caracteriza sobre todo por la frondosa vegetación que habita en este tipo de selva amazónica, y que, si bien es cierto, se encuentra ubicada en la costa peruana. Es decir, su ubicación exacta está en la región de Tumbes, ¿no? O el departamento de Tumbes, y por lo cual cuenta con una aproximada dimensión del 0,02% del territorio peruano, que en metraje, o a decir a modo de medida de hectáreas, habla de 20.692,06 metros. La gran importancia de esta riqueza natural ha sido, pues, o ha sido atribuida por su gran potencial que ha servido de gran desarrollo para nuestro ecoturismo, la proporción de sus variados servicios ambientales para la sociedad ha sido útil y por lo cual su producción de oxígeno, por ejemplo, ha generado una fluidez mejorada para este tipo de ambiente, para los seres vivos que habitan e incluso para la propia sociedad. Las producciones de lluvia que han sido de vital aporte para la fertilización de los suelos y subsuelos al momento de producirse o de producir materia orgánica, y asimismo ha influenciado de gran magnitud, especialmente en la investigación para muchos estudiadores por la gran divergencia que tienen sus propias especies, ¿no? Podemos identificar que habita una diversidad de flora y fauna, las cuales son de gran importancia para materia científica, ¿no? Tanto como para el desarrollo de la nación y para también la fluidez social. Eh, Podemos también agregar a eso de que este tipo de ecosistema es un ecosistema mixto. ¿Y por qué mixto? Porque aquí se reconocen dos tipos de sistemas. O sea, hay una fusión entre el ecosistema terrestre y acuático, lo cual eh, es factible para poder determinar que produce o que habitan factores bióticos y abióticos y que están adheridos o son inherentes a este tipo de ecosistema. Eh, para agregar también un poco acerca de la definición, acerca de los factores ambientales abióticos, vamos a reconocer primero que estos son factores no vivos, ¿no? Y que se van a presentar en este tipo de ecosistema, ¿no? En este tipo de bosque tropical del Pacífico, pero su naturaleza va a ser mucho más influenciada por su desarrollo. Entonces va a optar o va a proporcionar un clima
que va a ser esencial para el desarrollo o para el crecimiento de este tipo de ambiente y sobre todo para los seres vivos que van a subsistir en este tipo de ecosistema. En base a eso, por ejemplo, este tipo de factores abióticos, como por ejemplo, podemos hablar acerca de la lluvia que va a proporcionar, pues, o abastecer agua, va a mejorar las temperaturas, va a regular la iluminación para poder generar una mejor fotosíntesis en el tipo de flora y fauna que va a tener este tipo de ambiente. Va a mejorar de manera proporcionada el oxígeno y sobre todo el viento, pues no va también fortalecerse el suelo y el subsuelo y, valga la redundancia, la frondosa vegetación. Entonces también asimismo podemos agregar un poco acerca de que este tipo de clima también cuenta con un biotopo. Y esto quiere decir que es la diversidad del tipo de bosque en la cual nos encontramos, que también es un bosque mixto. ¿Por qué? Porque está compuesto por agua, estas están filtradas en el suelo, en el subsuelo, y se sostienen en determinados espacios geográficos. Eh, en base a eso, el siguiente factor biótico lo va a disertar mi compañera Graciela, a quien le doy el pase. Muchas gracias. Eh, Mi nombre es Graciela Andrea Saavedra Ponte. Les voy a hablar sobre los factores ambientales bióticos, la biodiversidad y biocinosis, la flora y la fauna. En el bosque tropical del Pacífico presentamos las siguientes formaciones vegetales. Tenemos los territorios que bordean los bosques. También tenemos las zonas intervenidas con predominancia de matorrales y gramíneas. Las principales especies de flora existen son el higuerón, el cedro, el guayacán y el palo, barrigón. En una de ellas destaca lo que es la salvajina. La salvajina es un árbol típico del bosque tropical. Es una planta epífita llamada salvajina. Crece sobre las ramas a manera de barbas y permiten la captación natural de aguas de la lluvia. Por lo tanto, también le voy a hablar sobre la fauna. En la fauna tenemos las especies más representativas del bosque tropical del Pacífico, que son las aves. En las aves tenemos la tortola roja, la pava barbuda, el oro negro. En los mamíferos también encontramos los animales como el monocoto de Tumbes, el sajino, la nutria del noroeste. También tenemos peces. En los peces tenemos el sábalo, el carachita, el neón, el carachama, el mojarra. También tenemos los animales como los reptiles. En los reptiles encontramos a la boa constrictora, al macanche y al cocodrilo de Tumbes. Le doy el pase a mi compañera Emperatriz. Yo soy Emperatriz Bendezúa Nilo y les voy a hablar sobre la población presente en Tumbes. La población censada por grupos de edad en Tumbes, en total en Perú son 27.412.157. Y en la región de Tumbes tenemos una población de 200.306. La población departamental respecto al nacional en porcentaje sería 0.73%. Ahora les voy a explicar este gráfico de la población departamental por grupos de edad. En lo que es la población infantil, que son de 0 a 14 años, está ocupando un 30.34% de la población. En lo que son los jóvenes, que son de 15 a 29 años, están ocupando 28.76%. La población adulta joven, de 34 a 44 años, están ocupando el 21.49%. La población adulta de 45 a 59 años están ocupando el 12.34%. Y en la población adulta mayor, que son de 60 años a más, están ocupando el 7.07%. Ahora les voy a hablar sobre los recursos naturales. En los recursos naturales nosotros tenemos los renovables y no renovables. En los recursos renovables son los recursos que por más que se utilicen no se van a agotar.
En esta zona de nuestro país podemos encontrar muchos recursos que son renovables, tales como las plantas, los animales, los peces. En los recursos no renovables son los que existen en cantidades fijas sobre la Tierra y tardan millones de años en regenerarse. En la región de Tumbes tenemos el petróleo, el gas, minerales, oro y plata, arenas griegas utilizadas para la construcción. Ahora le voy a dar el pase a mi compañero Hernán. Continuando con la exposición, profesor, mi nombre es Hernán Ortiz y a mí me toca la parte de lo que son las actividades que se desarrollan en la zona, ¿no? Como podemos ver, eh, es una zona, es un área protegida, es un área protegida, ¿no? Y por ser protegida es un lugar muy apetecible para nosotros las personas que queremos de repente hacer ecoturismo, ¿no? Donde se puede realizar caminatas, disfrutar de la belleza natural del bosque. La zona tropical de Tumbes ofrece una amplia gama de actividades para los visitantes y residentes locales, ¿no? Desde deportes al aire libre, el ecoturismo, hasta la cultura, historia y gastronomía, ¿no? Y también podemos ver una de las actividades económicas que desarrolla la región Tumbes es la pesca artesanal, ¿no? Los pescaderos artesanales utilizan técnicas tradicionales y sostenibles que le permiten obtener una captura sin dañar al medio ambiente, ¿no? Lo que contribuye a la preservación de la biodiversidad de la zona, ¿no? Y también podemos acotar quizás en el tema de lo que es la conservación, ¿no? De los recursos naturales, ¿no? Sabemos que Tumbes es uno de los lugares endémicos, ¿no? Que es un lugar único donde podemos encontrar especies en ningún lugar, que en ningún otro lugar del Perú podemos encontrar, ¿no? Y sabemos también, por cultura, que en Tumbes es una región fronteriza, ¿no? Que se encuentra con el Ecuador, ¿no? Y es por eso que la zona es muy agradable para poder hacer un viaje de repente. Y el desarrollo de este curso quizás es conocer la biodiversidad de nuestro país y nuestros ecosistemas. Nada más, compañeros, y adelante paso con mi compañera Betsy. Gracias. Gracias, profesor. Gracias, compañeros, por el pase. Bueno, en esta vez me ha tocado hablar el cierre sobre lo que es la conclusión y reflexión. El bosque tropical del Pacífico de Tumbes se caracteriza por la existencia de árboles de más de 30 metros de altura por denso, ¿no? Sotobosques, por ejemplo, la vegetación está presentada por las especies de los géneros Cedrela, Cecropia, Ficus, Centrolobium, y las plantas bejucos y epifitos, ¿no? Como vemos, la importancia de los ecosistemas en el Perú, la importancia de aquí del bosque tropical, ya que equilibran la ecología, ¿no? Proporcionan los diversos servicios ambientales a la sociedad, es decir, producen oxígeno, permiten que el agua de la lluvia se filtre al subsuelo y se recarguen los mantos ecúferos, ¿no? Mantienen los suelos fértiles y producen materia orgánica. En reflexión, tenemos aprender a cuidar nuestro patrimonio natural, reflexionar en la importancia de conocer lo que nos rodea, gozar responsablemente los recursos naturales que nos rodean. Y las fuentes que hemos utilizado es el MINAN, Ecología Verde, Perú Ecológico. Gracias, profesor. Bueno, con eso estaríamos terminando la sesión. Muchas gracias.